Aprang si kardom kado kawe la karbi teach 2.0 YouTube channel long kilangara duan fans tame nilhin pen kardom pajariglo la pen pinia video ba nali tum la screen long thek pon long pota hailo Ayushman Bharat PMJAY la bangso pothak sinili the nives to nali tum phan than pachini pon ekpo la pen pini na ke than poni pu bang ke nali tum non he jong government pen ako puthat website mate kaprek nali tum update dak at pon thuik adlo labangso update kopi pima pulte nalitum labangso video long se thek mon long ikpo napen labangso YouTube channel long jong sikado kawe mando abang phu abang phile na komri mi do pulte nalitum coaching on pen subscribe ikon lapen adu hesta me belaran dui dakasta me nalitum ber poni denon lalo pulte mon an phini le jada sonle labangso YouTube channel long upload sta me nalitum coaching kilang long daprai mate kachini daprai fano tante pada dependent pini labangso Ayushman Bharat aputhak le chithan ponona mate labangso card aputhak le lang ponona tum dak thek pon longi labangso website mate labangso link banali tum labangso video description along stami long pon ekpo danali tum la screen along thek pon long ege Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yosna labang nalitum dak pen thek pon long ekpo jongsi nalitum aprang ta dak labang so website na kohomri tanglo pulte nalitum dak pen hospital lab reference number and password pen nalitum dak pen login pon me jongsi puthot nalitum non sena kohomri milang pulte nalitum dak pen an option long pon igin nalitum la screen long nil dak zoom ta wong pon un edat la se na paklang pon thek edat pon nalitum la screen long thek pon longi zoom le wong weapons tame aprang sin nalitum PMJAY dak pen long poni la pen only CGHS dak pen long poni la pen only CAPF long poni other scheme implement la pen no mate nahi yo hindi pen ki tok pon do nationally tum dak pen lang pon ingo la pen pore pon ingo lang nali tum non bangkala PMJAY mate Pradhan Mantri Jan Arogya Yosna labangso scheme si ali si chu endoni pen nali tum labangso dimber ignam po dak ber ek dit pen finally tum aprang si labangso website long kilo dia finally tum ala screen along nalitum dak account bang create pon nang lang mate account nalitum ingpu pon nang lang labang se account ingpu det pen finally tum panili nang than pon ekpo aprang se nalitum la PMJAY long labang so dimber ek det pen nalitum aprang se dak pen hospital mate hospital state nalitum dak pen select pon nang pon la pen puthot district la pen hospital lamen la pen dak hospital patient parent present type la pen contact person lapen contact person email la phone number lai hui chipi nang pola pen hospital type na letum dapen chongwai pon ignang po lapen that implement type lapen na letum la screen long ke thek long pon password la bangsa password dak ber ignang pon la ber ek det na letum la create account podui la bangsa account long create account podin na letum ber ignang po na sipada depend men nile dak enang so bang fill up pon ek po lapen aprang process na letum pan na than pachini pon ek po lapen nilida kenang sosot an fill up pon ek elo lapen captcha sta menilida fill up pon ek elo lapen lang pon nang aprang kupi sinang ceklang mala bangso pathak nang litum sta me thek pon long ekpo lapen nilista me non sin login cenglang lapen nang litum sta me nang lang donigo nilinon pader depend pen credit ko nang ber ekpo lapen lasan pop up finally tum thengno are you to want to create hospital account with the given information lasan dui lapen cancel lapen okay pudui nalitum okay long ber ego okay long ber ek det pen fit adjust me dak cheklang ek pon nalitum asap so dak user creation successful hospital and laboratory reference number parcel service send registration mobile number and email lasan cheklang ek pon lapen dak nang send ek elo nalitum la sms along thek pon long ek po labang so sms long nalitum thek pon long ege na cheklang nang send ek elo password lapen hospital lab reference number lapen password ban send ek elo non nili langdam ek pola pen nang listen tum sita me submit elo putel lason nang litum email lapen phone number long stame password lapen hospital la lab reference number ban na pili ek po pada depend pen nili dak pen lang pon ek po lapen copy pon ek po lapen nili dak password lapen nang pile teng nili dak sms nang pile teng nili dak berik elo lapen nang litum stame berik go lapen puthot la password lapen hospital lab number berik det pen nang litum la captcha ban nang litum berik vek nang po labang so box alo
Nasi pada depen menili capture stame dak ber pon ikpon ali tum stame nang lang don igon. Lapen apranga proses banali tum tek long pon ikpo lapen nang li tum stame nang lang don ignang po. Lapen nili dak capture ta ber ik ala capture ber depen finali tum la login po option tek long nang li tum labang sodim ber ignang po. Login pulang ber depen fidak log sabso loading ikpo pitch ba. Nali tum dak screen long stame tek pon long ikpo. Lapen hospital employment application form nang litum dak open ikpo dak asapso nan pura dak loading dila. Lapen putar dak loading ik alo cyber suraksa. Lapen penan never response to any people group SMS. Nasan dak penan dui la so pop off nang litum matheng no. Labang so pop off nang litum close ik nang po. La puar ena nang litum tagloin da close puar dan tagloin labang so timber ignang po. Apran sinang litum dak secret question nang litum hanar ju igi. Labang so secret question mana litum dak pen berdun ignang po. Lapen nili dak try ik elo question number 2 3 lapen auto back wang ju la se auto back nili batai trom lo try. Stame labang so apps bang non he se dak pen ing pupon lang mata update pon iglang la se Tuteli dak pen bang non bangel dak login pon asap so problem to hoy la simo mantuma las bang so problem ke solve la bang ke December molom ben se solve pon posi dak nili asap so kaprek article long pen stami nili lang pon iglo la pen naletum Ayushman Bharat card bang non bang ke naletum emithang mobile pen stami apply ik me po la bang so problem bang asap so tulang dak login problem pen la pen labang so problem jong sidak doka ve clear thailo pulna litum emithang mas tame Ayushman card bangke apply ikmelo la sipini bangla ansing ton jog jedet po mor jong sil update puthot bang thalo pulte nili na litum hans tame na piklang pon ige la pen na litum stame labang so YouTube channel bang subscribe iknang po la pen belaran dui da kana litum ber igde dang pola lo pulte ajara son stame na litum labang so YouTube channel long lang long igwer po la pen thek pon long igwer po tangte pini video long bol ansing ton jog jedet pola pen aprang proses bangai dak dam ton edet lo la pen nili stamina piklang pon tek thedet po la pen am piklang pon un edet lo la si mo update wang tholo pulte nili akon am piklang pon ya pansi por ipon potangte domi thakme kadokavi karbiti 2.0 YouTube channel kelang arat wan pastame nili hin pen kardom